Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Niki dóñk di diyaré Mog bagi mare golar manúic ín mori zar goi de. Mog bagi mare mori saisé din asé né, tará sónara sósai. Ki mori giyói. Ar hodún militeri mare goille hín mori giyói. Ódode ki gorédde? Sair din uwa buwaiye tará. Militeri golaileyó ódode asé mane ki Mog bagi mari hínor hótom goré. Mog bagi golaileyó ódode militeri mari Ruáingga kobare hótom goré. Noó niki suke no dehór, ó zalem ókkol. Suk hoçé felaiyó, demak hoçé felaiyé. Arkanor zominor manúic ín fakka dene fuo háde. Aiyó, bosi de omar tal tal manúic zulum goijjé de, mari felaiyé de, ínor bodola todde loiba tok. Mog bagi loi miliyaré ham gorór hoódde. Mog bagi zodi añáre zodi rakíto mone hoitó, Mog bagittú añáre tuai tuai gela de taráre, taráre hoó héçe gola goré. Añáre ki der? No, añáre ekkán de asé mane ki re, giya diyé, ugor ai diyé, ódode añárar bóinan báiyan marer Mog bagiye. Tóile héçe Mog bagi góliyaré tará añára mailiyaré ham goillé ódode Mog bagire bol diyaré musolmane maijjó ar noóibo. Tuáñre ki diyé Mog bagiye? Ki issá ki diyé? Añára zenilla Bormá así Ruáingga enilla hoónne. Ó Mogor tabbe adde militeri tabbe ókkol. Honó halotor mazé kamiyab no boniba, kamiyab no boniba tabbe. Allah taala ye añáre ebe tabbe goríbolla, Allah taala ye banaiyé de añáre. Eé, Mogor tabbe bade, militeri tabbe bade ar suke no dehór de né. Eé, moloi ókkolor tabbe goró na, mastoror tabbe goró na. Allar de asé, Allaré tuwó na. Eé? Ze dun da zonara so, forinda fuain goriya, ei mas soijja goriya, inottú gele tor tabbe gori goriyare, NVC card loila, loila, NVC card loiyare bade ki goilla ya? NVC card loiyare ki goilla? Eé? NVC card loiyare ki goilla? Maijje na, ódore maredde na. Óine? Tóile añárattú ze dun ham añárar Ruáinggaye golot gorér. Añárar halotor mazé e gollotor inor zoriya dec no faiyum, hók no faiyum. Zon zon mili zaga foribó, zobinor bútottu. Eé? Baádur goró na, Mogore maribólla kucíc goró na, ARSA mazé golo na. Héçan táile ki? Mog nafak hudúnoré banaiyaré, dussó banaiyaré, Allaye hín ham goittó no hoóto. Moge añárar bari óite, añárar zobin óite, añárar zaga zobin kúle kúle loi féle de héçe. Héçe amar tata asé issá loiyaré, Mog bagire sáat di, ham ódde, goribó hoódde, híyara mani huntú uçédde, añárar ki dedde Moge? Moge yó no fa, haizo, Moge fana ói zargói. Moge zobin híyan hára giribo, héçe no zaiyó. Militeri hókumot ducmon no óiyo. Militeri hókumot, militeri ye fosori dide Ruáingga koumaré maribó. Tuáñra Mog bagi goilló né, engori maribó de, Ruáingga, Ruáinggare. Mare de ham kiyólla gorór, mare de rasta kiyólla gorór. Ola de asé, militeri ye de asé, dubar diya baire bade. Hodún de asé, mani manúic mari félaiye. Há? Ótolla ehóno taimor mazé uciyar ó na, tam ó na, ó Ruáingga. Uggúa faikore mone hoiyaré de asé mani ki? Boni fare. Mane, maa baf dake. Mane, tará góror mazé ziyán dake, híyan dake. Añárar koum ibáye ki baziyaré de asé, mane ki buziyaré de asé, Mog bagi loi zone de. Mog bagi zodi añáráre zodi cánti gorí de asé, mare rakíto, añárattú Mog bagittú fiçi fiçi gola no óito to. Mog bagittú azam gola no óito to. Mog bagi añárattú tiañ kalo. Añárattú tiañ kalo, tiañ ka tuler. One Mog bagittú añáráre kalo no lager. Mog bagittú lager hén bole. Añáráre kúci hén zaiyum. Añáráre rait dile zaiyum. Tuáñra zenilla hók, añára hénilla de asé mani tuáñra aiyó, hén kúci ói zaibo. Bora dile baijja baijja dile, ibá gori solibo né? Ibá dec loi faribo né? Héçe bora dile baijja baijja dile óre gom ham óile, tóile no de de tolla nuni ar tóile no de de. Tóile dalal ókkole zodi mari mari nizor hén goile, dalal basi no fariba de nuni. Eddin no eddin dóra háiba, duniyar mottú asá maribo, asé bak. Arkanor zobinot baki asé, baki no zaibo. Baki bagor fuain no zaibo, bagor fuain dinottú baribo de. Óinor ki ki háibo háilo goi. Nahor manor fuain ókkol tabbe adde, añára mirasor mazé tabbe fai dini bana. Añára mirasor mazé bana tabbe fai dini ar kissú no fai niki? Bara tabbe gorá no faijjé niki, lagai diya faijjé niki, sutiya gorá faijjé niki, añáre mira só. Añára gom ham kiyólla gorí no fari, añára gom kiyólla buzí no fari. Ítara yá ziín dase moloi ókkole zolta gorér. Hédinna e hátta ibár mazé bóli yá, e háttat aijjó solér zolta. Hátta ibár mazé somoinno uggúa muús zor aiyé dé bóle, mani fozoror namás foriyóre bel uiththé uiththé fúrai felaiyé hoódde. Keéngorí fúrai felaiyé dé bóle hoói faro né? Balti balti bóri bóle salon niyé dé. Balti balti bóriyóre salon diya foijjé dé, salon niyé dé. Tin diyé dé haré hoói faro né tuñí? Tuñí yá ziín hoiyó yá, e taráre taráre diyé dé. Añárar decór moloi ókkol hodún yá uiththé diya, eccamis eccamis fonná foriyóre, hítara dase ki goródde hoói faro né yá? Añárar dinor Islamoré basaibólla hítara híin nosár. Tará keéngoríyoré tuañgor óibo, tará keéngoríyoré zomidar óibo, tará keéngoríyoré gom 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 mani hái faribó. Ítara zodi aijja zodi hálal edde behálal zodi báfito bóliyóre aijja zodi íin nogoittó. Eçé kemor mazé bóle hodún tara nagade waz goréde bóle, e mani Abu Tibbar gaan zilla héndilla ar, e Abu Tibbar gaan nunore báñgi de bana. Híin bóle waz gorédde ítara. Te din nai góror ma kol goijjé de héçe dase, héçe dase, moloi ókkole dase ala tarara gaadde. Tar hoódde eçé ki uzur dore hoódde eçé hoódde zolta diyé de hoódde waz goródde. Hoódde waz goródde na ala gaan gaadde hénga ebar hoódde híin hoódde waz goródde héngor. Te etolla hoódde saidde bái, tuñí hotá din hoiyó híin dase tuñí ehón hoilé mottor ek hóraf ói zaiba goi. Tái dase góror mazé mana goijjé de hoilla hobor né, toóu laf no goijjó bái, maf gorí diyó. Moloi ókkolor sonna dóri zodi magitó óile ítarare hórat uddá no dite mana goijjé, ar baade ín aró ulla dade alak bottu dade bot barai. Te kiyólla héng goillé tará de mani añárar hodún mujahid asé de, mujahidor híinor nam geram uddá no dóro hoódde. Waz goríbar somot de añára mujahidor nam geram uddá no dóro hoódde, ki duwa uddá no goró hoódde ítara. Kemot ziín asé riya, e híini. Buijjó né báiyain? Héndilla, héndilla óigiyé de direct. Te tuñí ziyán hoiyó yían beci sóiyi hoiyó bái. Te tuáñra honó attack gorór modde no. Te añára ede asé talac gorí sai, kol goitte, añára górot tar kol goillé wa, e talac gorí sai. Mani sana goittó óile keén hoó de bóle hoó na, tuáñttú hámaka 1000 tiya diya foribó, 1000 diya foribó. Tóile loiyum, noóile noloiyum, héngori hoó de direct. Héndilla uggúa sana gorá asé néki? Ó bái, ki hoiyum? Toi, te alta sala nizam mari táki diriya. Toi dua goríba beggún. Te beggún dase añára mujahid bái enolla ekka dua goríba. Hás goríyore. Yían eri añára ala dece bidece asé de híine dase ala mujahid hoó hoiyore bái ala mori zargói né. E kemot asé de híine, bade ítara dase. Sair fañs kisimor ducmonottú Allaye basai rakók. Zedún Ruáingga asé bekkúne dua gorér, alhamdulillah. Allaye duare kobul gorér. Baár decor mazé asé de. Hétara raite dine gúm no zar. E báiyaindólla dua gorédde. Kiyólla bóli hoilé, Mog zibá niki asé, híbaye añárar maa boinaindóre foñte foñte mari féler, zena gorér, híinor bodola loibolla, hé báiyaindólla dua gorédde. ARSA jamaat zibá niki asé híballa. Onoré dehór, ziín niki ARSA muhálef hodún asé de báiyain. Allaye tuáñrare hediyat douk. Allaye tuáñrare hediyat douk. Ettefak ettehátor mazé tákiyóre Arkanor mazé Mog zibá niki asé híbare Arkan zobinottú tobá goríbolla Allaye tuáñrare hediyat douk. Ó lekin onoráre, onorár maa ókkole zal moris háiyore biyai dóileyo, ehón onorár gaa boro hoddúr thánda óigiyoi. Onorár gaa boro hoddúr thánda óigiyoi. Kiyólla bái, ibá endilla kiyólla hoór héen hoitó sailé, yíanor maáni óilde, Arkan zobinor mazé añáráre Mog edde molek thíriye 75 bosór óigiyoi. zulum gorédde. Bicí zulum goijjé dé Moge, aijjó tó gorér. Ehón 2025 gólibou goi. Ar bicí deri nái, 24 din asé dé. Moge aijjó tó zulum gorér. E maa bóinaindór ekcén lodde, ARSA jamat zibá niki asé, híbaye. Onora dehór, fottí din báiyainde hóbor ókkol aner, fúnar, Arkanor mazé ziín niki maa bóinain asé, baf ókkol asé, báiyain ókkol asé, híiniyó zattú net asé, hóbor ókkol der. Ei inor bodola lodde ARSA jamat zibá niki asé bái. Íballa onora hásarot gorór. Mog loi tabbegiri goríyore dahái dor. Allah subhanahu wa taala yián buzíba de, Folostinor uzu kéyal goríba, Afganistanor uzu monot goríba. Allaye sailé fare. Endilla super power dec ókkolore sendar sára duñraiyé Afganistanottú. Allaye sailé fare. Folostinor mazé héndilla dhoóñr dhoóñr birmara dec ókkole Hamas zibá niki asé, Hezbollah zibá niki asé, inore hoba gorí félaibolla saáde no farer. Allah subhanahu wa taala, Allar zikir, Allar modot bicí boro. Allaye sailé fare, yá yó Arkanor mazé zibá niki ARSA jamat asé, íbare tuáñra engorí tabbe boniyóre dahái dor, maiyafuain óti, morotfuain óti. Bekkún no saiyó abar. Tabber nosol hodún asé. Zenar fuainore, híinore hoiddé. ARSA jamat híbaye, raite dine, Arkanor zobinor mazé, maa bóinaindór bodola lodde. Incá Allah, Allah subhanahu wa taala, Allar modot loiyóre, Ruáingar dua loiyóre, ARSA jamat híbaye, Arkan zobinottú Mog zibá niki asé, íbare toba goríbo de híyan Allar loi wada. Ar baár decor mazé zedún niki Ruáinga ókkol asé, baár decor mazé zedún niki Ruáinga ókkol asé, Bangladec ekkán baade, bekkúne sáaijjo modot gorédde, Arkanor mazé maa bóinaindór bodola loibolla hókkor jamator sáaijjo modot gorédde onorái dehór. Iín honódin fissá no zaibó. Onora zedún niki bóki zoki goríba, nathok goríba, misá hotá hoiyóre hoibá, iín hanor baáre, yiáno mone goijjó. Baár decor asé de Ruáinga, zalmoris háiyore maiyí de biyaiyí de, híine ze zettar fare héttaran Allar mujahidinore sáaijjo modot gorédde, Arkan zobinot, ARSA báiyaindóre. Iín honódin fissá aái no faribó, mumikká baade. Onorattún de Muhammad ana foribó de. Ibáre añára edún ducmoni gorír, ARSA jamat ibáre. Ibá toba kiyólla noór? Kiyólla noór de onorái báfo. Allaye añárar duaré kobul gorí féille. Ar añárar hókkor jamat zibá niki asé, Arkan zobinor mazé Mog loi fait gorér. Ibá bismillah sára, Allar zikir sára kodom no mare de, yiáno buzíba. Ar tará ziín niki hár Allar niyamot, híin rote duk gorí baár decor báiyainde foriyar gulami gorí híte 50 thiañ Allar rastat dedde mujahidin báiyaindóre. Íba borkot bone onora ziín niki yaba tabletor thiañ loiyóre bilor open goríyore. Híba loi íba loi hoddúr bec kom de híyan. Honnúa halal, honnúa haram, onorái buzí faro. Honnúa borkot óibo de yían. Allaye honnúare kobul goríbo de yían onora zani faro de héçe bútore. Hétolla hoitó saidde Bangladecor muhajiri kemot zedún niki Ruáinga ókkol asó, Allar hañsé touba goríyore, Arkan zobin loibolla, Arkanor zobinor mazé zaiyore Allar ebadot gorí zindigani goríbolla, Mog asé de ibáre jahannamot félai dibolla, ettefak, ettehad óibolla Allah taala bekkúnore hedayot douk. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.